В эфире Радио России Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Дагестан правительствон председателя Абдулмуслимов Абдулмуслим дӀаяьхьира Дагестан Республикан экономика чӀагӀо кхиоран оперативный штаб кхечо. И хаам бина республиканский правительствон пресс-службехь. Дийнан повесткехь ду бюджетный политикан хаттарш, кепе ерзийна йоцу белхан меттигаш, могушалла Ӏалашъяран объекташ белхе ерзор, гуьйренан Ӏанан муьрийн кечам, иштта школашкахь капитальный ремонт яр. Оперштаб белха тӀехь дакъа лоцуш бу республиканский правительствон, региональный министерствийн викалш. Махачкалахь дӀаяьхьира «Дружный Кавказ» аьлла кегийрхой динийн юкъара клуб-форум. Дагестане кхаьчна Къилбаседа Кавказ муфтияташкара викалш. Уьш цхьаьнакхийтира гуманитарный хьехархойн колледжехь. Форуман декъашхоша дийцира Къилбаседа Кавказский федеральный гоьнахь къаьмнийн динийн юкъара меттигаш чӀагӀъяран хаттарш. Динан гӀуллакххоша дийцира студенташка ладаме хилла шайн дин кхочушдар лулахошца йолу юкъаметтигаш ларъяр. Цхьаьнакхетарехь бара республикан цхьамогӀа образовательный учрежденешкара студенташ. Форум вовшахтоьхнарг ю Дагестанан муфтият. Дагестанча жигара дакъа лоцуш ду Газа бахархошна гуманитарный гӀо гулдарехь. «Чистое сердце» аьлла гӀоьналлин фонда 10 тонна дуга делла «Кизляр агрокомплекс» аьлла организацин куьйгалхочо. Иштта дуккха дуган тӀорамийн парти елла Минмелиоводхоз предприятин куьйгалхочо Ярагиев Расул. Махачкалахь дӀадерзош ду исс юкъараллин аре кечйин белхаш. Уьш ю Ленинский комсомолан парк, «Берёзка» аьлла пляж реконструкци, гӀалин пляжан реконструкцин хьалхара мур, Редукторный микрорайонехь берд йистбар, Эльтавский хьуьнах Гамзатов Расул цӀарах йолу садаӀа бошма яр, Вузовская аьлла Ӏам уллохь сквер яр, Семендер-Яртахь сквер, Шамхал Термен-Яртахь сквер яр. Махачкалан мэра Умавов Юсуп дешнашца и объекташ схьаеллар ю хӀара шо дӀадерзале, царех цхьаъ гергара садаӀа деношка. Республикехь карарчу шеран ийс беттах Россин юьртабахаман министерствехь тӀелаьцна 68 мелиоративный проект, кхочушйина 45. И бахьана долуш латтанийн хьал гӀоле даьккхина 6000 сов гектар тӀехь. И хаам бина юьртабахаман, сурсатийн министерствон пресс-службехь. Карарчу шарахь кхочушйеш ю 12 фитомелиоративный проект, 28 культурно-технический, йиъ гидромелиоративный. Билгалдоккху, октябрь бутт схьаболабелчхьана кхочушйина 40 проект йохкадан хьажо кхиош йолу сурсатийн. Дагестан Халкъ Собранин депутат Ибрагимов Руслан талира Хасавюртовский кӀоштара Симсир эвлахь еш йолу фельдшерский-акушерский пункт белхаш. И хаам бина «Единая Россия» партин региональный отделенин пресс-службехь. Билгалдоккху, цо дӀаяьхьна хилар дӀахьочу гӀишло е белхийн дикалаллин мониторинг, «Единая Россия» партин «Народная программа» аьлла болх кхочушбеш. ХӀинцалера хенахь къастош ду территори кечъяран хаттар, хьалха билгалдаьккхина кхачамбацарш тергоне оьцуш, боху дӀахьедарехь. Дагадайта лаьа, муниципальный кхоллараллашкахь фельдшерский-акушерский пункташ еш ю «Могушалла Ӏалашъяр» аьлла къоман проект дозанашкахь. Образованин декъехь «Россин къаьмнийн меттанаш, культураш» аьлла ерриг российский Ӏилманан практический конференци дӀаяьхьира Дагестанский пачхьалкхан университетехь. Конференцин пленарный кхеташоно цхьаьнатоьхира Россин пхи образовательный организацин векалш, олура вай Российский образованин академи, Сибирский федеральный университет, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет, Дагестанский пачхьалкхан университет, Уфимский Ӏилманан технологийн университет. Филологический факультет декана Мазанаев Шабан лаам бира кхиамашка кхачар массо а махкахь, дуьненахь хьашт долу проблемаш дийцарехь. Кхеташонехь хьахийра берийн бошмашкахь, школашкахь ненан мотт Ӏаморан проблема. Докладаш йийшира Дагестан Республикан, Нохчийн Республикан Ӏилманан организацеш. Хазахеташ билгалдаьккхира хӀора шарахь ненан меттанаш Ӏаморан, ларбаран агӀончийн терахь алсам долуш хилар. Каспийские ламости культуран центро кхойкхуш бу «Этнопогружение» аьлла Гасанов Арсен пхоьалгӀа гайтаме. Иза дӀахьур ю де 16-чу ноябрехь 2 сахьт даьлча. И хаам бина центран пресс-службехь. Жималлехь дуьйна Арсен кхолларалла яр шатайпа дийцаршца юьзна. Цуьнан дар 17 шо, делахь цо сурт дуьллу дуьне хазахетар массаьрна. Кхо шо дуьзчхьана цо сурт дуьллуш ду къоламца. Цу хенахь дуьйна кхолларалла хилла цуьнан дахаран цхьа дакъа. Цуьнан сурташ хазлуш ду ден-дене. Иза ду цуьнан фантазин некъан юьхь, иза цо юьллу къоламца. Аш ладуьйгӀира керлачу хаамашка.